ale de facto druga wojna się zaczyna tu u nas Na mostach. na mostach. Historyczny moment. Pierwszy raz na Śląskiej Rajdzie Jerzech w czerwcu 1921 tymczasowo Richtich Herczawa przykuplowali do Czechosłowacji. Witam Was, herostumiki. Sumy zaś na Górnym Śląsku pod czeskim Reskierunkiem. Proszę Was, co byście obejrzeli, jeśli żeście jeszcze nie widzieli, tajligło Jaworzu kaj wkludzą we historię cieszyńskiej ziemi. Obejrzyjcie też tajligło w Peterswaldzie kaj ze Czaińskim osprawiamy sytuację Ślązoków i Śląska pod czeskim Reskierunkiem, jako też inkrze tajliki o Jabłonkowie, w okolicy, są my dzisiaj we okolicy Jabłonkowa. Proszę Was, abonirujcie mój kanał, proszę też na nowy kanał Śląsko Kultura i jadymy. Mosty kole Jabłonkowa, po czesku mosty u Jablunkowa, Chyrczawa, po czesku Harczawa, Bukowiec, po czesku Bukowec. To dziedziny i gminy we Morawsko-Śląskim kraju, we krysie Frydek-Mistek. Pierwsze wzmianki o mostach to XVI stolecie, o Chyrczawie XVII stolecie, a o Bukowcu XIV stolecie. We mostach kwateruje 3662 persony, we Chyrczawie 216, a we Bukowcu 1325. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we mostach Śląsko-Narodowość podało 157 personów, to je 4,3%, Polsko 487, to je 13,3%, Morawsko 52, to je 1,4%. We Chyrczawie Śląsko-Narodowość podało 14 personów, to je 6,5%, Polsko 13 to je 6%, a Morawsko żaden. No ale tyle samo co Polaków je tutaj Słowoków. We Bukowcu Śląsko-Narodowość podało 33 persony, to je 2,5%, Polsko 344, to je 26%, a Morawsko 11, to je 0,8%. Niektórzy podali dwie narodowości. A przymungu tutaj nie było, no ale podług sondażu ze 1920 roku, który zmajstrowali delegaty Śląskiej Ludowej Partii, w mostach 60% było za Polską, 30% za Czechosłowacją, a 10% było neutralnych. W Bukowcu 60% było za Polską, a 40% za Czechosłowacją. Chyrczawa była tajlą Jaworzynki, bez to nie mam dostępu do wyników ino ze Chyrczawy. W Jaworzynce za Polską było 30%, a za Czechosłowacją aż 70%. Wyniki biera z bucha od Jerczyńskiego Historia Narodu Śląskiego. Place te po 1920 okrąg Chyrczawy, której Beispiel by dali eklerować, zostały dali we Czechosłowackiej Republice. Place te leżą 100 km na południe od Katowic. Nasza rajda napoczynamy od Bukowca, Bukowiec, a po czesku Bukowiec. Dzisiaj 3 dziedziny wele Jabłonkowa. Bukowiec w latach 1975-90 był sztatajlą Jabłonkowa. Dzisiaj osobno dziedzina. Co my no i dali na wschód we Czeskiej Republice. Nie ma inkszej miejscowości, kieruje tak fest na wschód wysunięto. Co my no i dali. No i co tutaj mamy? Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem w niebowzięcio Frele Maryje z lat 1938-39. Uwinęli się przed wojną we czerwcu 1939. Od września mamy tu Trzeci Reich, a zaś od 2 października 1938 roku wkraczają tutaj polskie wojska i rozbierają Czechosłowację razem ze Trzecim Reichem i Madziarami. Do 2 października mamy tutaj Czechosłowację. Toż taki krótki okres, a 3 sztaty.
Bukowiec to jedna ze niewielu dziedzin na cieszyńskiej ziemi, która 100 lat do zadku była prawie jednolito konfesyjnie. Było tu większość katolików. No, na cieszyńskiej ziemi to jest normalne, co mamy dziedziny, kaje trochę ewangelików, trochę katolików, to jest taki miszung, ja. Większość katolików, inszy Beispiel, to pod polskim reskierunkiem Wisła, kaj, kole 1900 roku było 95% wanielików. No, dzisiaj też mamy większość, no ale już nie tyle 60, jeśli się rozchodziło luteran. Ja, tutaj tak to było i z kuli tego postawili ten rzymskokatolicki kościół. Kiedyś Bukowiec był największym skupiskiem na cieszyńskiej ziemi pod czeskim reskierunkiem drewnianej architektury ludowej. W latach 50. XX stulecia takich chałupów, takich drzewionek było tu ponad 100. Dzisiaj ustało się pora. Między innymi te, których przechodza numery 78, 79, niektóre wywieźli do skansenu. Chcieli tutaj też zmajstrować kiedyś skansen, no ale się nie udało. No, ciekawe to tu jest. Słuchajcie, tutaj też żył Paweł Zogata, jeden ze ostatnich wielkich beskidzkich gojdoszów. Pochowany w Herczawie, a jeszcze będziemy za chwilkę. Żyje jego synek Jindrzich Zogata we Brnie, na Morawach, na południu Moraw. I często to jest poeta i często wspomina tę ziemię, można powiedzieć, swój heimat. Jerzech na styku trzech granic. Dzisiaj 3 sztaty tutaj się trafiają. Tutaj Jerzech jeszcze w Polskiej Rzeczpospolitej, ja w Jaworzyńce, w Trzycatku, tak genau. No ale przechodza kąsek dalej i Jerzech w Czeskiej Republice, genau w Herczawie. Ja, tutaj Jerzech już na czeskiej ziemi. To wszystko możliwe dzięki układowi ze Schengen. Ja, a kąsek dalej za tym mostem byda już w Słowackiej Republice, w Cierne, tak się mianuje ta miejscowość, nie wiem jak to będzie po śląsku, Czorno. Ja, no ale kiedy my się cofli do 1992 roku, te granice tych 3 sztatów dopiero mamy od 1 stycznia 1993 roku. W 1992, od 1945 2 granice się tu trafiały. Socjalistycznej Republiki Czechosłowackiej i Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Słuchajcie, historyczny moment. Pierwszy raz na śląskiej rajdzie Jerzech we Słowiockiej Republice. Ja, słuchajcie, no ale kiedy my się cofli, no słuchajcie, 3 sztaty, no ale Hanie Śląsk, po polskiej zajcie, po czeskiej zajcie, tutaj jest Słowacyjo, Czadecko, ziemia. No ale kiedy by my się cofli do szczednich stoleciów, to tutaj by my byli też na Śląsku. W tej rzeknie całą fanzoli. Ja, kuknijcie se chyba hań godą w tajliku o Jaworzu, co Czadecko ziemia, chyba do XV stulecia, to też był Śląsk, Cieszyńsko, ziemia, ja. Poraset, lot do zadku, to wszystko po tych wszystkich zajtach był Śląsk. Mono jeszcze kiedyś będziemy na czadeckiej ziemi ze kamerą i będziemy genau opisować
to wszystko. Ja. Fajniście tutaj je dobrze, co są tu jakieś lauby, co można się skryć. Ja je teraz już we Herczawie pod czeskim rozkierunkiem. Hań widzicie Jaworzynka, tak genau Cicatek, mam nadzieję, co jeszcze kiedyś zmajstrujemy. Film o tym dziwom na konie. Kiedy my tutaj siedzieli, beispiel we październiku 1920 roku, 104 lata do zadku, większość z was by rzekło, co byłby pod czeskim rozkierunkiem. Nie. Byłby wtedy pod polskim rozkierunkiem. Ja, czemu? Większość z was myśli, co ten potajlunek cieszyńskiej ziemi ze 1920 roku, który zmajstrowali genau we lipniu, to do dzisiaj. No ale nie do końca. Herczawa była tajlą Jaworzynki i dwóch chłopów, Jon Gazura i Jon Sikora, zmajstrowali pismo do komisji, co by całko Jaworzynka przykuplować do Czechosłowackiej Republiki. Wszystkie dorosłe persony ze Herczawy szrajbli, ja tego chcę. Ze inkszych tajlów Jaworzynki niekerzy też szrajbli to. No i w czerwcu 1921 tymczasowo richtig Herczawa przykuplowali do Czechosłowacji. Czym to te chłopy argumentowały? No tym, co bliżej mają do Amtu we Jabłonkowie, myślę, co się rozchodziło krys, a tutaj podlegali do Skoczowa. Słuchajcie, wezna ta kamera trochę myni, padzę już trochę położymy. Ja. 1921 rok. Co jeszcze argumentowali? Do Czernej, jako to zamianować, też mieli bliżej na Bańsko-Szczela. No. A w 1919, kiedy był pobór do wojska, to chłopy citły do Czechosłowacji, do Czernej. Ja, genau. Pierwszy pobór dopiero był za czasów czechosłowackich w 1928. Wiecie, tutaj kiedyś, w tych wszystkich dziedzinach, o których dzisiaj my rozprawiamy, to nie były miasta, tak dalej, bo w miastach była roztomajta ludność. Tutaj były autochtony, Ślązoki. No niekiedy zdarzało się, co ktoś się hajtnął, no ale to generalnie też hajtali się ze pobliskich dziedzin, ja. Tutaj były autochtony i o co się tak richtig im rozchodziło? To jakieś fulanie o amtach, tak dalej. No wiadomo, wtedy to nie było tak wleźć w auto i pojechać. Trochę to było. No ale rozchodziło się o to, co oni chcieli być w Czechosłowackiej Republice, a nie chcieli być w Polskiej Republice. Autochtony, niektóre autochtony Ślązoki, to był ten potajlunek. Chciały być w Czechosłowacji, niektóre w Rzeczpospolitej. Tak to było. Tutaj miał być absztimuk. Kuknijcie se do tego mojego filmu o Jaworzu. Hań genau wszystko tu plikuje. Genau 3 lata nie skorzy. W 1924 roku, 20 czerwca, ja to tak dobrze wam powiedział, przykupowali już na stałe. No, okazało się, co nie na stałe, bo w 1938 przychodzą tutaj Poloki i zabierają nielegalnie Tatajla. Potem też nielegalnie przychodzi Hitler we 1939. Dopiero od 1945 zaś mamy ten potajlunek. No to jest, słuchajcie, fest ciekawe. Co jeszcze?
Nieskorzy 1 stycznia 1993 powstały te 3 sztaty. Do Herczawy była jedna cesta, która krudziła ze mostów i ci, którzy pomieszkiwali we Herczawie, musieli przekraczać granicę ze Słowacją. Tak było bez wiele lat, aż do 2007 roku, kiedy Czeska Republika i Słowacka Republika wlazły do zony Schengen. I z kuli tej zony możemy tak se łazić, tak a w przekraczać te granice. I od dzisiaj autem też 2 razy przekroczył granica. To wszystko jest możliwe z kuli zony Schengen. Nie byłoby tego. Naprawdę jest to. Forszczelujcie se, jako to było kiedyś. Był płot, nie szło przeleść, nie mógłbych tak wtedy tutaj łazić, nie mógłbych tak einfach realizować tutaj. Zaś Śląsk jest pokuplowany i to jest super sprawa, naprawdę. Jakiś pies tutaj przyszedł, nie wiem, Eli, to widzicie na kamerze, fest padze. Co tu mamy? Drzewiany kościół. Rzymskie katoliki, które tutaj kwaterowały i kwaterują, wybudowali go w 1936 roku. Kościół drzewiany pod wezwaniem Cyryla i Metodego. Jako było przodzi tutaj ze farnością. Pomieszkańcy przynależeli do farności we Jaworzynce. Hań łazili do kościoła. Kiedy przykuplowali Herczawa do Czechosłowackiej Republiki, przynależeli do Jabłonkowa, no ale mieli daleko. Wtedy auto to był towar luksusowy. Konie zaprzęgać albo piechty łazić, a zaś do Jaworzynki, no granice, nie było układu ze Schengen, nie szło tak łazić. Muszę obiektyw wyczyścić. Toż postawili kościół, który stoi do dzisiaj. Są już we mostach, a ze mną jest Dawid Fiksek, mościarz, autochton, Ślązok. Sercem majduchem. Ja, genau. Jeszcze będziemy dzisiaj dużo rozprawiać. Sumy no i przy kościele, kościół pod wezwaniem świętej Hedwigi z lat 1785-87. Dzisiaj tu był odpust, że słyszał, ja? Był. Coś jeszcze tam słychać? A za nami szkoła. Co o tej szkole możecie więcej rzeknąć? No mogę powiedzieć tak, że jeszcze przed tym, niż postawili tą szkołę, była stara drzewiana szkoła, na kierunku do pieniądze Faros. Ja? W tym, tu tą szkołę, potem, bo nie wychodzała, była w drewnianym, nie śmiała być, to zrobili, że kamienną. Ja. No i w roku 1877 roku, kiedy wszedł nowy zakon o rzymskim języku, a dzięki podstawie plebiscytu z roku 1880, że ta szkoła stała jako że polską szkołą. Tym, że się tam uczyć polski język, a dzięki temu zaczął się wyciskać język miejscowy, język śląski. No i potem nie szkodzi w roku 1921, jak już było po tej wielkiej wojnie, już to było podzielone. Tak, miejscowy Faros, plus jeszcze robotnicy ze Sztreki, a jeden z Lasa, chcieli, żeby zrobić czeską szkołę, to potem w tej szkole im tu dali jedną klasę, kaj uczyła uczytelka ze Śląskiej Ostrawy. Ja. No a potem czeska szkoła się zaczyna stawiać aż w roku 1923, a tu chcę powiedzieć, że pieniądze na tą szkołę czeską dała, teraz się to nazywa Macice Selewską, wcześniej to była Macice jakiejś tej ludowej, nie wiem, wcześniej było na te nazwy, to mógł być troszkę taki problem, ja? Ale możemy się bawić o tym, że Macica Selewska, a i sprawowała czeską szkołę, którą postawiono, troszeczkę tam dali w tym smeru, jakby się jechało na Słowiaki. Rozumiem.
Mosty, mało dziedzina, no ale ze fest zwiedowną historią. Dwie takie zwiedowne historie. Są my teraz na Szańcach, ja? Ja. I od tego wszystkiego, od tej historii, co zaraz będziemy rozprawiać, bierze się miano i tak dalej. Czemu mosty, czemu to tu mamy, od kiedy to tu mamy, słuchamy. No tak, mosty się rakują. Pierwszy zaznam o mostach. Ja był z roku 1577. Ja. Tu jak się podziwimy, Ja. ja po tej okolicy, Ja. zaraz będziemy wszyscy wiedzieć, że czemu mosty, że to, bo tu były potoki, dziury, a jak szedł tu taki szlak stary, a musieli postawić mosty, aby się dało przejeżdżać, przechodzać. No a tym ludziom, co robili te mosty, to oni się nazywali mostorze, że? Ja. Od tego je nazwa mosty. My akurat teraz są na takim byłym wojenskim grodu, kiedy zaczęto budować, że w roku 1621, jak zaczęli Osmansko-Rzysza tu najeżdżać, ja w tej Europie było tego, tak miało to tu bronić całą tą cestę, a miało bronić i granicę śląską, konkretnie Księstwa Cieszyńskiego, Śląska Cieszyńskiego. Genau. I po całej tej granicy było kiedyś zbudowanych 21 takich opewnień, tu ten je jakby najmłodsi, najwięksi. Znaczy to jest Najbardziej jedno, zachowane. To, co my są, ja? Na łonym. To tu jest wszystko, to tu jest ta jedna szansa. Aha. To jedno aha, opewnienie tak. aha. Takich 21 było. Takich, ale były mniejsze. Aha, Ja, to jest to największe, tu ja? jest taki największe. Mhm. Potem najstarszy to było Kasi isto tam w tych miejscach. Mhm. Nie wiem dokładnie teraz to tam jak jest, Mhm. teraz jak jest Słowacja. Mhm. Ale było też jeszcze dalszy tu zarost w dolinie. Mhm. Jako kiedyś były graniczni przejście ze Słowacją. Ja. Na dole potem dalszy było na Herczawie. Ja. Jeszcze potem w Koniakowie, to zaś była broniono Rzym Śląsko od Królestwa Polskiego. Genau. No i od tego się bierze, że po tym jak przychodzali ludzie tu, bo tak, szanse były osobne, że potem zaczęły się budować wioska mosty, prawie uzwoli tego szlaku, coś co tu było, a przy tym pierwszym zmiance, to było w tym 1577 roku, było jedne 8 gospodarstw. Ja aż potem po roku 600, jak zaczęli przychodzić Wałasi, ja tak to tu już była taka większej, gdzie się zaczynała ta dziedzina troszeczkę więcej rozrastać. A co tutaj mamy na tej karcie? No to tu mamy mapę Norwiga, to jest mapa Księstwa Cieszyńskiego O, ja, genau. z roku 1730, a tu są poznaczone niektóre te opewnienia. A Aha. u tej mapy chcemy jeszcze powiedzieć, że on jak był napytany, aby zrobił taką mapę, Mhm. to tym, że to tu zakreślił, Mhm. tak był podejrzewany za szpiegostwo. Aha. Czyli go zamknąć, no to musiał się potem wytłumaczyć Mhm. z tego. No ja bym chciał dodać jeszcze ku temu, że to tu opewnienie Ja. jeszcze służyło Za czasów wojen śląskich, ja? wojny śląskich, Między polskimi Hohenzollernami, austriackimi Habsburgami, ja. Potem w roku 1848 to już straciło ceny, żeby to tu miało Ja. być. Tu jeszcze Bo za już czasów tu- wiosny ludów Lajosz Kossuth tu, jego wojoki tutaj z Madziarów, coś ich tu łonaczyły, że czytał, a w ogóle znaczenie straciły już w 1779 po podpisaniu Cieszyńskiego Pokoju. To wcześniej były takie walki o bajerską sukcesję między Marią Teresą a Friedrichem II. Ja. No ale też służyły tutaj jak prawie ku tym Kubrunie, tym Węgrom, ale jak mówię, że potem jak już to tu się skończyło, jak już to zamkli, jak taką perełkę powiem o tym, że to co teraz tu jest renowowane, co Ja. tu widać wszystko sobie po nowemu, ja, tak to wszystko miejscowi rozkradli, te kamienie się na chałupy. Ja, bo już widzieli, że To- już koniec tego. W Kerym, znaczy jak już to zaczęli, już od w XIX stuleciu. Ja, w XIX stuleciu, ja. Druga połowa XIX stulecia. Już wtedy Już zaczęli to. jak wojsko tu demolować. odeszło, ci obrońcy jak Mówić, poszli, bo niektórzy tu zostali, co się ożenili, osiedlili się Aha. tu, no i zostali, tak potem jak już to wojsko tu styl poszło, tak zaczęli to
pomalutku rozbierać i stawiali. I kiedy się z tego zaczęli chałupy. to renowować, odnawiać, restaurować? To są ostatnie lata, prawda? To są ostatnie lata, ale kiedy to zaczęło, dokładnie tak to nie wiem, to... Mhm. Bo No i tu te- co chwilę tu jeździmy, dziwimy się tego, ale bierzemy tak to automatycznie, je- że to tu jest taki, To że jest tako atrakcjo turystyczno teroski. No teraz turystyczne, ale kiedyś to było taka atrakcja, że jako dziecka to my tu growali futbal. A, Tu my mieli tak naprzeciwko, my A. mieli postawione bramki, aha, to młodzi aha, growali futbal, aha, starsi tu miewali beczki Aha. z piwem, aha. a takie wszelijakie różne tym. Także aby się nie zapomniało, wiedzieli my, że to tu jest, ale mało kiedy, bo ani we szkołach my się wiele o tym nie uczyli, Mm, ku czemu to służyło, a czemu no, to tu vôbec było. To szkoda. Co my przy Bahnhofie? Zaroski tutaj z naszym gościem Dawidem będzie godał Przymek, który jest za kamerą. Przymka znocie, to oglądał tajlik o Jabłonkowie, to go zno, a kto nie oglądał, to niech jeszcze kuknie. Będziemy gadać o tym incydentu, co tu się stał. Jako się to wszystko zaczęło, jak to było, Dawid? No ja bym jeszcze przedtem powiedział, niż to zaczęło tu na mostach. Tak po całym industriowanym Śląsku było za jeden miesiąc przez 20 incydentów. Tym tu na mostach, co się stało, tak prawi się, że to było jakoś początek już II światowej wojny. No nie wiem, bo stało się to parę dni przed tym między 25 a 26, 8, między 3 a 4 godziną rano, kiedy 20 chłopów z okoli Jabłonkowa, którzy byli wyćwiczeni Abwehrem, zajęli tunele, co wiedły na Solkie, przyszli ze strony Słowiaków. Wiódł ich emerytowany pułkownik Herzner. Doszło do tej strzelaniny. Podarzyło się im obsadzić, zająć ten wasz budę, co tam się wachowało, co podali przed tymi tunelarami. Dostali się aż tu na Bahnhof. Tu też doszło do tak strzelaniny. Nie wiem, kiedy było martwych, nie, bo jako to o tym nie wiem, ale potem doszedł rozkaz, że mają się wycofać spadki. Bo oni zautoczyli temu, że był rozkaz, że zaczyna się II światowa wojna, a nie wiedzieli, że Wiedeń Zmieniło plany. Zmieniło plany. Po tydzień. No a jeszcze bych dodał, że legenda prawi to, że się to zakończyło tak, że się im podarzyło tą lokomotywę dostać tu z tela, że właśnie było to tak, że te dwa tunele były zaminowane. Były, Ale legenda opowiada o tym, że Kulikowi, który kierował tą lokomotywę, się podarzyło wyrwać kable od tych min, no i że przejechał do Czadcy. No genau, Czyli, tak to było, tak, czyli mało kto wie, ale de facto druga wojna się zaczyna tu u nas na mostach. na mostach. Aspoň mosty są takie wielkie, sławne teraz. We mostach mamy dwa graniczne przechody. Ten główny, je główna cesta, to żech pora razy przejeżdżał. No ale tutaj żech nigdy nie był. Tu żeście mnie zakludzili. Fajniście widzimy hań krowy. No kiedyś, do końca 92 roku, tak jak żech powiedział, to był jeden sztat, Czechosłowacyjo. A do 15 stulecia czadecko ziemia, no to też była śląsko ziemia, cieszyńsko ziemia. Co jeszcze tutaj możemy rzeknąć? No tu akurat ku temu miejscu, że jeszcze ludzie tak opowiesz, bo była tu taka jedna zbójniczka, która ze swymi kolegami rabowała nie no na Cantoryi, ale też jak w Ustruniu, Wiśle, a że tu w tych miejscach ją kiedyś chytli, a potem ją poprawili w Czesinie w roku 1676 roku. Bo spadało to pod księstwo Cieszyński, no tak była, skończyła żywot w Czesinie. No to było za czasów habsburskich już. 1670. 76. No i teraz tutaj fajne place. Ani też widzę krowy, pokoż, Szymek, bliżej są. No fajnie to wygląda. Słońce fajnie teraz nam blenduje. Rozpadze, rozsłońce, rozchmury. No tak je we górach, nie? My są we Beskidach, my są w górach. Beskid Śląski. Rodrzech je, co zaś możemy się trafiać.
durś albo u nas, albo po polskiej, pod polskim kierunkiem, albo tutaj po czeskim. No i Ja te, widzimy no, się jeszcze we Czyńcu ja, w listopadzie. genau. A jeszcze też już nie mogę doczekać tego czerwca, kiedy znowu będę jeszcze pogodą jeszcze. Ja. No a Jerzek Rodrześ przyjechał też. tu do tej naszej Ja też. górali. Dziękuję pięknie. Ja, dziękuję. Chowcie się.